Nupwen ach Samon Jises Kraist a papatais, Paipen a aiti ngenikich nge ewe Ngun mi Fel a totiw won. Iwe a no ngeni ewe fonuapo mi kana ie Setan a eto pun epwe sotuni ika temptini pun epwe tou seni ewe an Kot a tinatiw pwe epwe fori, epwe off track, esap fori ewe angang an epwe mano won ewe irapenges. Iwe popun me wewen ai bring up-ini ei story, pun kich souneng, nupwen sia pwan nuku pwe Kraist a mano fan asengesich, sia pwan papatais, sia pwan ur ren ewe Ngun mi Fel, esap wewen nge temptations esap chuen tongeni an epwe pwan come our way. In fact, temptations epwe ne fen pwan war, pun Setan ese mochen nge sipwe nom on the right path. Iwe met sipwe fori, sipwe ourakich ren kapasen Kot, pun nupwen sossot epwe torikich, nge sia tongeni ach sipwe okufu kana sossot usun chok ach Samon Jises Kraist.